muchachos, el matrimonio no es difícil, el matrimonio lo hacemos. Que hayan personas que de pronto no alcancen la felicidad eterna que buscamos y que cuando nos casamos decimos logramos la felicidad del sueño. Es porque no sabemos trabajar en equipo, como decía el sacerdote hoy en la Eucaristía. La vela del matrimonio estará siempre en el hogar y cuando lleguen los momentos difíciles les alumbrará el camino de la solución. Su llama les recordará la felicidad que pueden sentir juntos y la fortaleza de su amor. La luz de la vela será el símbolo de amor, la entrega y eterna compañía hasta el fin de los días. Los acompañará en todo su camino y los iluminará en los buenos momentos siempre. Darle las gracias a cada una de las personas que están aquí acompañándonos, de pronto alguien que faltó. Es muy importante para nosotros que ustedes están aquí con nosotros, familia, amigos, compañeros de trabajo. Cada uno de ustedes ha representado una parte en la vida de Alejandra y mía, dándonos apoyo, ejemplo, amistad y sobre todo ese hogar, porque estamos acá es como una familia. Muchas gracias por haber venido, estamos demasiado felices, muy emocionados de que hayan decidido compartir con nosotros este momento tan especial. Esperamos que lo disfruten al igual que nosotros y yo porque soy muy nerviosa. Cuando yo la vi, dije si esa mujer fuera para mí, perdóname, te lo tenía que decir. Está dura, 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 que está dura, mano arriba porque tú te ves bien. Está dura, mamacita, te fuiste de nivel. Dura, mira cómo brilla tu piel. Está dura, dímelo cómo es que está dura. Yo te doy un 20 de dieta. Dura, dura, dura. Tú eres la máquina de baile. Si no tienes a nadie, vente pa' mi brazo, caile. Ese perfume se siente en el aire. Algo como Argentina, tú me traes los Buenos Aires. Está poderosa, media escandalosa. Habrá muchas mujeres, pero tú eres otra cosa. Si fuera un delito eso de que estás hermosa, te arresto en mi cama y te pongo las esposas. Tienes el toque, toque, toque. Miren el material, edición especial. Tienes el toque, toque, toque. Perdóname, te lo tenía que decir. Está dura, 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 dura. Que está dura, mano arriba porque tú te ves bien. Está dura, mamacita, te fuiste de nivel. Dura, mira cómo brilla tu piel. Está dura, dímelo cómo es que está dura. Yo te doy un 20 de dieta. Dura, dura, dura. Me gusta cómo mueves de ram, pam, pam. Mi mente maquineando en un plan, plan, plan. Si me dejan esa curva le doy pam, pam. ¿Cuál es tu receta? No sé, está pa' comerte bien. Me gusta cómo mueves